Rwna nangnai, jorao kaina nangnai. Abo haino tini je jorani bisingo je tini panda khaimani belai nangkukmani, tamo hwnai tini je chara distribution. Chwng nai nai khe chini, chwng Bangla mas ni tamo wngkha, tamo hwnai Asar Sabon 2 mas chini bagwi belai khe nangkukmani, je buphang. Tini o chini Agri Horti Tunu department ni keha distribution program. Bo distribution program o chini loge o phaimani keha chini roni local chini MDC chini Rahumso Kumar Tripura, age chini duijon SA, Superintendent of Agriculture and borok ni je borok ni netritwo o chwng tini o je distribution program khaimani khe power weeder 35 nos ebong total chini seedling distribution khe 50 jon, 50 jon mane beneficiary. Hingke aboro seedling distribution bo khe 13,880 nos. Bo khe both state plan ebong chini ADC ni scheme ebong state mileye, model village mileye chwng tini bo distribution kha. Chini uddesho wngkha chwng je krishok rokno protek bosor no chini distribution program o, karon hwnkhe chini krishok rokno bongni je krishi kaj o tre develop khainani bagwi government bono je tre bono support khe chini krishok rokno unnoti khainani bagwi chwng bono chaitok tongo. Tabuk khe sara protek bosor o khe season o chwng plantation season o chwng bono bago. Program no chini nahimung khe chwng je chini daily je chini nangmo je chahida chai tongma daily ni je cha tongma abo utpadon khaima chokya aboni urdeo je chapai bara je nijeni poribar ni je nangmani aboni bara abono chwng market o phai jate unnoti wngwi manja. Abo dikhe chwng chini family bo chwng jodi sabolombi wngkhe se nini somaj o sabolombi wngnai, aboni loge no desh wngnai, rajyo wngnai. Aboni bai chwng chini krishi kaj khainai rokno chwng encourage khaiye, borokno develop khainama, bono chini daityo as a agriculture, horticulture department ni uddesho. Je tma hwnkhe sara biswa prithibi o chwng tao population barao tongo ebong nini production kom. Aboni bagwino chwng onek tao chwng baireni je product bai baireni ni je madhyam bai se chwng tao chwng Tripura rajyo nirbhor khe. Jemon chaul, rice, chwng baireni twiya khe chwng mai se ma chaya. Tripura rajyo ni production bai chwng abo enough ya. Aboni bibhinno chini alu hindi, piyaj hindi, tei bibhinno chini phosol chwng baireni twiwi chama tongo, even aa porjonto, pis porjonto. Odima chwng tre keha desh o ba tre keha rajyo ni upor nirbhor ma. Je jagao nini utpadon bisi wngkhe abo chwng bini nirbhor khe nangya. Chwng sasano sabolombi wngnai, chwng sasano baikhukmai, chini yakung bai chwng bachanai. Jemon ida udaharon chwng rimwi Tripura rajyo ni khetre o naidi mango plantation sobcheye highest chini Gumoti o, mane Dumbur area o chwng no. Brang Dumbur elakani bro, brang aro o chapai maya, khe baire chwng Agartala dima bibhinno sohor city o chwng phamani, baire ko sell khaimani. Abo dikhe chini jemon areca nut highest chini Jampui Hill, Sakan Hill, borok grow rung. Khe aroni je krishok rok, farmers rok yearly brang 75 lakh, 25 lakh, 35 lakh, abo dikhe protek year o brang borok mai tongo. Tar mane no business nini economically onek dol thang no salary nini wages no government khe employee kheye je mai mom suk mai, nini beton suk mai. Jara first class category bro rok se 3 lakh, 4 lakh mai po, te baki sadharon kormochari rok to bosor omsu income kheba. Keno sadharon krishi kaj khe nung jodi asuk bung labh wng hai si khe, bung bini monthly salary msa usuk thanai, prai 3 lakh, 2 lakh ni upor wng thanai monthly salary. Khe abo khe abo bro, brekhe bini man unnoyon, bini jibon, livelihood, ekta sreni o bo suk thangya. Aboni bagwi chwng chini krisok rokno bono sao je nwng nini jaga tongmano utilize khaiye nwng abono nini kom se kom nini nwng nijer poribar thangdroi jora phano nwng khemai khe abo daily ni je nwng consume khemo, daily ni je nwng chahida abo nwng jodi se nini phosol bai se jodi khemai khe nwng aboni rang no nwng save khemai. Tar mane nwng unnoti nai step by step nwng chanai. Chwng joto jaga to industrial setup khemaio ba industrial bai chamaio akiya. Industrial ni desh tongo jekhane rang tongnai bo se industrial to setup khemaio. Chwng krisok farmer chini rang kwrwi lakh lakh taka spend khema chini khomota. Ang khe aboni khe pama khenai chwng jeta chini ha tongmano utilize ma khenai aboroni sino chwng bai khoi ma. Abo dikhe no chwng develop mangnai. Hingkhe chwng economically develop khe chwng somaj o, bo dikhe joto jodi bai khoi aswk khe chwng ekdin na ekdin ekta jaga soknai. Jemon bibhinno, jemon ta Japan dima ekta country, brani geographical area aswk chikon state. Kintu aro brani production bibhinno industrial ni sathe sathe bra agriculture ni bibhinno products brang thio unnoto maner brang tao ei abdi phataro supply. Baire jemon baire ni je country rok abdi kheno nijeni production no tre baire rino khe abono rang mane income khai. Abdi ma uansukmung chinta chini je uansukmung abo chwng sob mane hai uansukmung nangnai. Amo aswk khe chini krisok rok bo din din chwng bai kumainai. Tei krishi kaj khetio chwng lachiyani kwrwi, kuno lachiyani dorkar kwrwi. Karon bo chini keha responsible, chini daitto. Krisok sara chwng bro se thangnai. Krisok rok production khe kheya khe jesa doni phungthok bo broni production mai chanai, broni alu, piyaj, broni mai chanai, daily to chanai nao, rang tongkho, rang no to wai chamaya. Amo ino tini krisok rok no brano help khenai, sohojogita khenai bai chwng seedling distribution khe. Tini oro ang nukha je msa seedling distribution o duita block mili ero prai areca nut, total no to 13,800 seedling distribute wngkha tini. Abo jaga o to areca nut tongo, mango tongo, jackfruit tongo, apple bar tongo. Bodima chini je seedling distribution khemo khe krisok rok no help khemo se. Hingkhe sathe sathe chini machinery bo nai di borok chini ta tio 35 total o bo aro bini 104 nos power weeder distribute wngkha, agri ni, agri hoite. Abo tar mane krisok rok purbe bo hal chuaiye je musu bai chuai tongo, kheto chuai tongo, aboni din kwrwi kha. Tamo machine bai se no je khemai momsu jora khumui khemai ha. Musu help maya government ni. Aboni bisingo seedling maio, chara mai twi porbo sar maio, abono bekhe urbor khenai, bekhe phosol no drong rinai, sob kisu kaida ebong technique, skill abo chini department ni hoite concern khe brang abono cooperate khenai ebong brang bai cooperate khe abo success wngnai. Abo dikhe help lamai ma center tong, swkang phuru to ake rok to abono kwrwi, abo to chwng abo ma tong, abo kuno wana nai kwrwi, krishi kaj jara khenai rok kaham khe brang chinta jodi kaham khe waisa samung ta hwnkhe brang develop mainai. Chwng develop country, develop society, develop desh, develop state abono chwng naio in future. Hambai jotono hambai. Abo bo je samo chwng krisok ni uddesho no ma sao. Krisok rok kuno lachiyani kwrwi. Abo krisok rok ni thinking, high thinking chinta ma khenai. Sudo ang cha ma chugwi ang abono phaiye ang lakh lakh income khaima abo mano. Aboni bai chwng jotono hambai mario, ebong Horti, chini sub division, Samung ebong lower sub division, boroni hoite chwng distribute khaimo. Chini public rok kaham khe tamo bwskango agoi thangkha, aboni chwng. Joto bebakni chini hukbar khainai rokno ani agri UA research jotono lamsogo. Rwna nangnai, jorao kaina nangnai. Abo haino tini je jorani bisingo je tini panda khaimani belai nangkukmani, tamo hwnle tini je chara distribution chwng nai nai khe chini, chwng Bangla mas ni ta nukha, Tamo khe Asar Sabon 2 mas chini bagwi belai khe nangkukmani, je buphang. Tini o chini Agri Horti, kunu department ni keha distribution program. Bo distribution program o chini logo phaimai keha chini roni local chini MDC, chini Rahul Sok, Kumar Tripura, aro chini duijon SA, Superintendent. Borok ni je, borok ni netritwo o chwng tini o je distribution program khaimani khe power weeder 35 nos ebong total chini seedling distribution khe 50 jon, 50 jon mane beneficiary. Hingke aboro seedling distribution bo khe 13,880 nos. Bo khe both state plan ebong chini ADC ni scheme ebong state mileye, model village mileye chwng tini bo distribution kha. Chini uddesho wngkha chwng je krishok rokno protek bosor no chini distribution program o, karon hwnkhe chini krishok rokno bongni je krishi kaj o tre develop khainani bagwi government bono je tre borokno support khe chini krishok rokno unnoti khainani bagwi chwng bono chaitok tongo. Tabuk khe sara protek bosor protek khe season o chwng plantation season o chwng bono program no chini nahimung khe chwng je chini daily je chini nangmo je chahida chai tongma daily ni je cha tongma abo utpadon khaima chukya aboni urdeo je chapai bara je nijeni poribar ni je nangmani aboni bara abono chwng market o phai jate unnoti wngwi manja. Abo dikhe chwng chini family bo chwng jodi sabolombi wngkhe se nini somaj bo sabolombi wngnai, aboni loge no desh wngnai, rajyo wngnai. Aboni bai chwng chini krishi kaj khainai rokno chwng encourage khaiye, borokno develop khainama, bono chini daityo as a agriculture, horticulture department ni uddesho. Je tma hwnkhe sara biswa prithibi o chwng tao population barok tongo ebong nini production kom. Aboni bagwino chwng onek tao chwng baireni je product bai baireni ni je madhyam bai se chwng tao chwng Tripura rajyo nirbhor khe. Jemon chaul, rice, chwng baireni twiya khe chwng mai se ma chaya. Tripura rajyo ni production bai chwng abo enough ya. Aboni bibhinno chini alu hindi, piyaj hindi, tei bibhinno chini phosol chwng baireni twiwi chama tongo, even aa porjonto, pis porjonto. Bodima chwng tre keha desh o ba tre keha rajyo ni upor nirbhor ma. Je jagao nini utpadon bisi wngkhe abo chwng bini nirbhor khe nangya. Chwng sasano sabolombi wngnai, chwng sasano baikhumai, chini yakung bai chwng bachanai. Jemon ida udaharon chwng rimwi Tripura rajyo ni khetre o naidi mango plantation sobche highest chini Gumoti o mane Dumbur area o chwng no. Brang Dumbur elaka ni bro, brang aro o chapai maya khe baire chwng Agartala dima bibhinno sohor city o chwng phamani baire ko sell khaimani. Abo dikhe chini jemon areca nut highest chini Jampui Hill, Sakan Hill, borok grow rw kha aroni je krishok rok farmers rok yearly brang 75 lakh, 25 lakh, 35 lakh abo dikhe protek year o brang borok mai tongo. Tar mane no business nini economically onek dol thang no salary nini wages no government khe employee kheye je mai mom sumai, nini beton sumai. Jara first class category bro rok se 3 lakh, 4 lakh mai pote baki sadharon kormochari rok to bosor omsu income kheba. Khe no sadharon krishi kaj khe no jodi asu bung labh wng hai si khe bung bini monthly salary msa usok thanai prai 3 lakh, 2 lakh ni upor wng thanai monthly salary. Khe abo khe abo bro brekhe bini man unnoyon, bini jibon livelihood ekta sreni o bo sok thanai. Aboni bai chwng chini krishok rokno bono sao je nwng nini jaga tongmano utilize kheye nwng aboro nini kom se kom nini nwng nijer poribar thandrui jora phano nwng khemai khe abo daily ni je nwng consume khemo, daily ni je nwng chahida abo nwng jodi se nini phosol bai se jodi khemai khe nwng aboni rang no nwng save khemai. Tar mane nwng unnoti nai step by step nwng chanai. Chwng joto jaga to industrial setup khemaio ba industrial bai chamaio akiya. Industrial ni desh tongo jekhane rang tongnai bo se industrial to setup khemaio. Chwng krishok farmer chini rang toi lakh lakh taka spend khema chini khomota. Ang khe abo khe mama khenai chwng jeta chini ha tongmano utilize ma khenai. Aboroni sino chwng bai khoi ma. Abo dikhe no chwng develop mangnai. Hingkhe chwng economically develop khe chwng somaj o, bo dikhe joto jodi bai kong aswk khe chwng ekdin na ekdin ekta jaga soknai. Jemon bibhinno, jemon ta, Japan dima ekta country, brani geographical area aswk chikon state. Kintu aro brani production bibhinno industrial ni sathe sathe o bra agriculture ni bibhinno products brang thio unnoto maner brang tao abdike phataro supply. Baire jemon baire ni je country rok abdike no nijeni production no tre baire rino khe abono rang mane income khai. Abdi ma uansukmung chinta chini je uansukmung abo chwng sob mane hai uansukmung nangnai. Amo aswk khe chini krisok rok bo din din chwng baikhuk mainai. Tei krishi kaj khetio chwng lachiyani kwrwi, kuno lachiyani dorkar kwrwi. Karon bo chini keha responsible, chini daitto. Krisok saro chwng bro sikha. Krisok rok production khe, khe hwnkhe jesa doni phungthok bo broni production mai chanai, broni alu, piyaj, broni mai chanai, daily to chanai nao, rang tongkho, rang no to wai chamaya. Amo ino tini krisok rok no brano help khenai, sohojogita khenai bai chwng seedling distribution khe. Tini oro ang nukha je msa seedling distribution o duita block mili oro prai areca nut, total o to 13,800 seedling distribute wngkha tini. Abo jaga o to areca nut tongo, mango tongo, jackfruit tongo, apple bar tongo. Bodima chini je seedling distribution khemo khe krisok rok no help khemo se. Hingkhe sathe sathe chini machinery bo nai 35 total o bo aro bini 104 nos power weeder distribute wngkha, agri hoite. Abo tar mane krisok rok purbe bo hal chuaiye je musu bai chuai tongo, kheto chuai tongo, aboni din kwrwi kha. Tamo machine bai se no je khemai momsu jora khumui khemai ha. Musu help maya government ni. Aboni bisingo seedling maio, chara mai twi porbo sar maio, abono bekhe urbor khenai, bekhe phosol drong rinai, sob kisu kaida ebong technique, skill abo chini department ni hoite concern khe brang abono cooperate khenai ebong brang bai cooperate khe abo success wngnai. Abo dikhe help lamaimo center tongo. Swkang phuru to age rok to abono kwrwi, abo to chwng abo ma tongo, abo kuno uananai kwrwi. Krishi kaj jara khenai rok kaham khe brang chinta jodi kaham khe uansuk samung ta aswk khe brang develop mainai. Chwng develop country, develop society, develop desh, develop state abono chwng naio in future. Hambai jotono hambai. Abo bo je samo chwng krisok ni uddesho no ma sao. Krisok rok kuno lachiyani kwrwi. Abo krisok rok ni thinking, high thinking chinta ma khenai. Sudo ang cha ma chukli ang abono phaiye ang lakh lakh income khenma abo mane. Aboni bai chwng jotono hambai mari ebong Horti chini sub division, samung ebong sub division, boroni hoite chwng distribute khaio. Chini public rok kaham khe tamo bwskango agoi thangkha, aboni chwng. Joto bebakni chini hukbar phainai rokno ani agri DA research jotono lamsogo. Rwna nangnai, jorao kaina nangnai. Abo haino tini je jorani bisingo je tini panda khaimani belai nangkukmani, tamo hwnle tini je chara distribution. Chwng nai nai khe chini, chwng Bangla mas ni tamo wngkha, tamo khe Asar Sabon 2 mas chini bagwi belai khe nangkukmani, je buphang. Tini o chini Agri Horti, kunu department ni keha distribution program. Bo distribution program o chini logo phaimai keha, chini roni local, chini MDC, chini Rahul Kumar Tripura, aro chini duijon SA, Superintendent of Agriculture and borok ni je, borok ni netritwo o chwng tini o je distribution program khaimani khe power weeder 35 nos ebong total chini seedling distribution khe 50 jon, 50 jon, mane beneficiary. Hingke aboro seedling distribution bo khe 13,880 nos. Bo khe both state plan ebong chini ADC ni scheme ebong state mileye, model village mileye chwng tini bo distribution kha. Chini uddesho wngkha chwng je krishok rokno protek bosor no chini distribution program o, karon hwnkhe chini krishok rokno bangni je krishi kaj o tre develop khainani bagwi government bono je tre borokno support khe chini krishok rokno unnoti khainani bagwi chwng bono chaitok tongo. Aboni khe sara protek bosor o khe season o chwng plantation season o chwng boni khe program no chini naimung khe chwng je chini daily je chini nangmo je chahida chai tongma daily ni je cha tongma abo utpadon khaima chokya aboni urdeo je chapai bara je nijeni poribar ni je nangmani aboni bara abono chwng market o phai jate unnoti wngwi manja. Aboni khe chwng chini family chwng jodi sabolombi wngkhe se nini somaj o sabolombi wngnai, aboni loge no desh wngnai, rajyo wngnai. Aboni bai chwng chini krishi kaj khainai rokno chwng encourage khaiye, borokno develop khainama, bono chini daityo as a agriculture, horticulture department ni uddesho. Je tma hwnkhe sara biswa prithibi o chwng tao population barok tongo ebong nini production kom. Aboni bagwino chwng onek tao chwng baireni je product bai baireni ni je matang bai se chwng tao chwng Tripura rajyo nirbhor khe. Jemon chaul, rice, chwng baireni twiya khe chwng mai se ma chaya. Tripura rajyo ni production bai chwng abo enough ya. Aboni bibhinno chini alu hindi, piyaj hindi, tei bibhinno chini phosol chwng baireni twiwi chama tongo, even aa porjonto, pis porjonto. Bodima chwng tre keha desh o ba tre keha rajyo ni upor nirbhor ma. Je jagao nini utpadon bisi wngkhe abo chwng bini nirbhor khe nangya. Chwng sasano sabolombi wngnai, chwng sasano baikhukmai, chini yakung bai chwng bachanai. Jemon ida udaharon chwng rimwi Tripura rajyo ni khetre o naidi mango plantation sobche highest chini Gumoti o mane Dumbur area o tongo. Brang Dumbur elakani borok brang aro o chapai maya khe baire chwng Agartala dima bibhinno sohor city o chwng phamani baire ko sell khaimani. Aboni khe chini jemon areca nut highest chini Jampui Hill, Sakan Hill, borok grow rung. Khe aroni je krishok rok farmers rok yearly brang 75 lakh, 25 lakh, 35 lakh, aboni khe protek year o brang borok mai tongo. Tar mane no business nini economically onek dol thang no salary nini wages no government khe employee kheye je mai mom suk mai, nini beton suk mai. Jara first class category borok rok se 3 lakh, 4 lakh mai pote baki sadharon kormochari rok to bosor omsu income kheba. Khe no sadharon krishi kaj kheye no jodi asuk bung labh wng hai si khe bung bini monthly salary msa usuk thangnai prai 3 lakh, 2 lakh ni upor wng thangnai monthly salary. Khe abo khe abo borok brekhe bini man unnoyon, bini jibon livelihood ekta sreni o bo suk thangnai. Aboni bagwi chwng chini krishok rokno bono sao je nwng nini jaga tongmano utilize kheye nwng abono nini kom se kom nini nwng nijer poribar thandrui jora phano nwng khemai khe abo daily ni je nwng consume khemo, daily ni je nwng chahida abo nwng jodi se nini phosol bai se jodi khemai khe nwng aboni rang no nwng save khemai. Tar mane nwng unnoti nai step by step nwng chanai. Chwng joto jaga to industrial setup khemaio ba industrial bai chamaio akiya. Industrial ni desh tongo jekhane rang tongnai bo se industrial to setup khemaio. Chwng krishok farmer chini rang toi lakh lakh taka spend khema chini khomota. Ang khe aboni khe pama khenai chwng jeta chini ha tongmano utilize ma khenai. Aboroni sino chwng bai khoi ma. Abo dikhe no chwng develop mangnai. Hingkhe chwng economically develop khe chwng somaj o, bo dikhe joto jodi bai khoi asik khe chwng ekdin na ekdin ekta jaga soknai. Jemon bibhinno, jemon ta Japan dima ekta country, brani geographical area asuk chikon state. Kintu aro brani production bibhinno industrial ni sathe sathe o brang agriculture ni bibhinno products brang thio unnoto maner brang tao ei aboni khe phataro supply. Baire jemon baire ni je country rok aboni kheno nijeni production no tre baire rimo khe abono rang mane income khai. Aboni ma uansukmung chinta chini je uansukmung abo chwng sob mane hai uansukmung nangnai. Amo aswk khe chini krishok rok bo din din chwng bai khokbainai. Tei krishi kaj khetio chwng lachiya ni kwrwi, kuno lachiya man dorkar kwrwi. Karon bo chini keha responsible chini daitto. Krisok sara chwng drop khlaina. Krisok rok production khe khaiya khe jesa doni phungthok bo broni production mai chanai, broni alu, piyaj, broni mai chanai, daily to chanai nao, rang tongkho, rang no to wai chamaya. Ang bai no tini krisok rok no, brano help khenai, sohojogita khenai bai chwng seedling distribution khe. Tini oro ang nukha je, msa seedling distribution o duita block mili oro prai areca nut, total no to 13,800 seedling distribute wngkha tini. Abo jagao to areca nut tongo, mango tongo, jackfruit tongo, apple bar tongo. Bodima chini je seedling distribution khemo khe krisok rok no help khemo. Hinkhe sathe sathe chini machinery bo nai 35 total bo aro bini 104 nos power weeder distribute wngkha, agri hoite. Abo tar mane krisok rok purbe bo hal chuaiye je musu bai chuai tongo, kheto chuai tongo, aboni din kwrwi kha. Tamo machine bai se no je khemai momsu jora khumui khemai ha. Musu help maya government ni. Abo machine seedling mayo, chara mai twi porbo sar mayo, abono bekhe urbor khenai, bekhe phosol drop rinai, sob kisu kaida ebong technique skill abo chini department ni hoite concern khe brang abono cooperate khenai ebong brang bai cooperate khe abo success wngnai. Abo dikhe help lamaimo center tongo. Swkang phuru to ake rok to abono kwrwi, abo to chwng abo ma tongo, abo kuno wana nai kwrwi. Krishi kaj jara khenai rok kaham khe brang chinta jodi kaham khe maise samung kaham khe brang develop mainai. Chwng develop country, develop society, develop desh, develop state abono chwng naio in future. Hambai jotono hambai. Abo bo je samo chwng krisok ni uddesho no masa. Krisok rok kuno lachiya ni kwrwi. Abo krisok rok ni thinking, high thinking chinta ma khenai. Sudo ang cha ma chugwi ang abono phaiye ang lakh lakh income khenma abo mane. Aboni bai chwng jotono hambai mari ebong Horti chini sub division, samung ebong sub division. Boroni hoite chwng distribute khaio. Chini public rok kaham khe tamo bwskango agoi thangkha. Joto bebakni chini hukbar khainai rokno ani agri UA research jotono lamsogo. Rwna nangnai, jorao kaina nangnai. Abo haino tini je jorani bisingo je tini panda khaimani belai nangkukmani, tamo hwnle tini je chara distribution. Chwng nai nai khe chini, chwng Bangla mas ni tamo wngkha, tamo hwnle Asar Sabon 2 mas chini bagwi belai khe nangkukmani, je buphang. Tini o chini Agri Horti, kuno department ni keha distribution program. Bo distribution program o chini logo phaimani keha chini roni local chini MDC, chini Rahul Kumar Tripura, ake chini duijon SA, Superintendent of Agriculture and borok ni je, borok ni netritwo o chwng tini o je distribution program khaimani khe power weeder 35 nos ebong total chini seedling distribution khe 50 jon, 50 jon mane beneficiary. Hingke aboro seedling distribution bo khe 13,880 nos. Bo khe both state plan ebong chini ADC ni scheme ebong state mileye, model village mileye chwng tini bo distribution kha. Chini uddesho wngkha chwng je krisok rokno protek bosor no chini distribution program o, karon hwnkhe chini krisok rokno bongni je krishi kaj o tre develop khainani bagwi government bono je tre borokno support khe chini krisok rokno unnoti khainani bagwi chwng bono chaitok tongo. Abo dikhe sara protek bosor o dikhe season o chwng plantation season o chwng bo dikhe no borokno chini nahimung khe chwng je chini daily je chini nangmo je chahida chai tongma daily ni je cha tongma abo utpadon khaima chukya. Aboni urde o je chapai bara, je nijeni poribar ni je nangmani aboni bara, abono chwng market o phai jate unnoti wngwi manja. Abo dikhe chwng chini family o chwng jodi sabolombi wngkhe se nini somaj o sabolombi wngnai, aboni loge no desh wngnai, rajyo wngnai. Aboni bai chwng chini krisi kaj khainai rokno chwng encourage khaiye, borokno develop khainama, bono chini daityo as a agriculture, horticulture department ni uddesyo. Je tma hwnkhe sara biswa prithibi o chwng tao population barao tongo ebong nini production kom. Aboni baino chwng onek tao chwng baireni je product bai baireni ni je matang bai se chwng tao chwng Tripura rajyo nirbhor khe. Jemon chaul, rice, chwng baireni twiya khe chwng mai se ma chaya. Tripura rajyo ni production bai chwng abo enough ya. Aboni bibhinno chini alu hindi, piyaj hindi, tei bibhinno chini phosol chwng baireni twiwi chama tongo, even a porjonto, pis porjonto. Odima chwng tre keha desh ba tre keha rajyo ni upor nirbhor ma. Je jagao nini utpadon bisi wngkhe abo chwng bini nirbhor khe nangya. Chwng sasano sabolombi wngnai, chwng sasano baikhukmani, chini yakung bai chwng bachanai. Jemon ida udaharon chwng rimwi Tripura rajyo ni khetre o naidi mango plantation sobche highest chini Gumoti o, mane Dumbur area o chwng no. Brang Dumbur elakani bro, brang aro o chapai miya, khe baire chwng Agartala dima bibhinno sohor city o chwng phamani, baire ko sell khe. Abo dikhe chini jemon areca nut highest chini Jampui Hill, Sakan Hill, borok grow rung. Khe aroni je krisok rok, farmers rok yearly brang 75 lakh, 25 lakh, 35 lakh, abo dikhe prottek year o brang borok mai tongo. Tar mane no business nini economically onek dol thang no salary nini wages no government ni employee kheye je mai mom suk mai, nini beton suk mai. Jara first class category bro rok se 3 lakh, 4 lakh mai pote baki sadharon kormochari rok to bosor omsu income kheba. Keno sadharon krisi kaj kheye nung jodi asuk bung lab wng hai si khe, bung bini monthly salary msa usuk thanai, prai 3 lakh, 2 lakh ni upor wng thanai monthly salary. Khe abo khe abo bro, brekhe bini man unnoyon, bini jibon, livelihood ekta sreni o bung suk thanai. Aboni bai chwng chini krisok rokno bono sao je nung nini jaga tongmano utilize kheye, nung abono nini kom se kom nini nung nijer poribar thangdroi jora phano nung khemai khe, abo daily ni je nung consume khemo, daily ni je nung chahida abo nung jodi se nini phosol bai se jodi khemai khe, nung aboni rang no nung save khemai. Tar mane nung unnoti nai step by step nung chanai. Chwng joto jaga to industrial setup khemaio ba industrial bai chamaio akiya. Industrial ni desh tongo jekhane rang tongnai bo se industrial to setup khemaio. Chwng krisok farmer chini rang kwrwi lakh lakh taka spend khema chini khomota. Ang khe abo dikhe mama khenai chwng jeta chini ha tongmano utilize ma khenai, aboroni sino chwng bai khoi ma. Abo dikhe no chwng develop mangnai. Hingkhe chwng economically develop khe chwng somaj o, bo dikhe joto jodi bai khoi asik khe chwng ekdin na ekdin ekta jaga soknai. Jemon bibhinno, jemon ta Japan dima ekta country, brani geographical area asuk chikon state, kintu aro brani production bibhinno industrial ni sathe sathe o bra agriculture ni bibhinno products brang thio unnoto maner brang tao ei abdi phataro supply. Baire jemon baire ni je country rok abdi kheno nijeni production no tre baire rimo khe abono rang mane income khai. Abdi ma uansukmung chinta chini je uansukmung abo chwng sob mane hai uansukmung nangnai. Amo aswk chini krisok rok bo din din chwng bai kumainai. Tei krisi kaj khe tini chwng lachiyani kwrwi, kuno lachiyani dorkar kwrwi. Karon bo chini keha responsible, chini daitto. Krisok saro chwng bro se thangna. Krisok rok production khe khe jesa doni phungthok bo broni production mai chanai, broni alu, piyaj, broni mai chanai, daily to chanai nao, rang tongkho, rang no to wai chamaya. Amo ino tini krisok rok no brano help khenai, sohojogita khenai bai chwng seedling distribution khe. Tini oro ang nukha je msa seedling distribution o duita block mili ero prai areca nut total o to 13,800 seedling distribute wngkha tini. Abo jaga o to areca nut tongo, mango tongo, jackfruit tongo, apple bar tongo. Bodima chini je seedling distribution khemo khe krisok rok no help khemo se. Hingkhe sathe sathe chini machinery bo nai di borok chini tak tio 35 total o bo aro bini 104 nos power weeder distribute wngkha, Agri hoite. Abo tar mane krishok rok purbe po hal chuaiye je musu bai chuai tongo, kheto chuai tongo, aboni din kwrwi kha. Tamo machine bai se no je khemai mo musu jora khumui khemai ha. Musu help maya government ni. Aboni bisingo seedling mayo, chara mai twi porbo sar mayo, abono bekhe urbor khenai, bekhe phosol drong renai, sob kisu kaida ebong technique, skill abo chini department ni hoite concern khe je brang abono cooperate khenai ebong brang bai cooperate khe abo success wngnai. Abo dikhe help lamai ma center tong, swkang phuru to akerok to abono kwrwi, abo to chwng abo ma tong hamwi kuno wana nai kwrwi, krishi kaj jara khenai rok kaham khe brang chinta jodi kaham khe maise samung kaham khe brang develop mainai. Chwng develop country, develop society, develop desh, develop state abono chwng naio in future. Hambai jotono hambai. Abo bo je samo chwng krishok ni uddesho no masa. Krishok rok kuno lachia ni kwrwi. Abo krishok rok ni thinking, high thinking chinta ma khenai. Sudo ang cha ma chugwi ang abono phaiye ang lakh lakh income khenma abo mane. Aboni bai chwng jotono hambai mario. Ebong Horti chini sub division, Samung ebong Lower sub division. Boroni hoite chwng distribute khaio. Chini public rok kaham khe tamo bwskango agoi thangkha, aboni chwng. Joto bebakni chini hukbar khainai rokno ani agri UA research jotono lamsogo.